मतौ करमना थौबाल थोनखिबगे खंमिनसी nganba kajeng changbaga nganba kajeng tenbaga makhoi anina ningai taunabadagi asum aral khangnanaba lagi khudam changdam yengnasi hainaduna isingkhong ama lana chongnarami nganba kajeng changbadi miyoi mitau chaw changbana usit thawoidana isingkhong adu chongbada lanba ngamdaduna iyaida tasile aduga nganba kajeng tenbadi mi pikpanina yamna sajen tauna mamit usinduna malam lamgi laibu nishingduna kanthi hauna chongbada lairaida tare apikpa mana chumbadagi itha thajadana lairaida tabaduda kumai yengliba miyamna thawida athauba namit namaibu karam panbanu karem nakhi haiduna thaupan haibadagi mafam adu thawbal kaunaki